Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi pă, amăng hrơi Khua tal sa, bơyan 40 hrơi. Ta pơđok hră hiăp Adai Matthêô črăn 7, mă mơ̆ng glông 7 truh pơ 12. Rơkâo bĕ, gih amra hmâo, sem bĕ, gih amra ƀuh, pơpŏh bĕ, amra pŏk brơi kơ ƀing gih. Yua kơ hlơi rơkâo amra hmâo čơkă, hlơi sem amra ƀuh, hlơi pơpŏh amra pŏk brơi. Hlơi amăng ƀing gih lơ̆m ană ñu rơkâo ƀañ, tơdah mă ñu brơi boh pơtâo? Ƀôdah ană rơkâo sa drơi akan, tơdah mă ñu brơi sa drơi ala? Hơnŭn ƀing gih tui kơ soh sat, gih thâo brơi mơ̆n gơnam hiam kơ ană gih, hŭng kơ Ama ƀing gih ƀơi adai, Ñu amra brơi gơnam klă hloh kơ ƀing pô rơkâo Ñu. Hơnŭn dŭm tơlơi ƀing gih kiăng kơ arăng ngă brơi kơ ƀing gih, ngă brơi bĕ kơ arăng tui anŭn mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi pơtăn tŏm ƀing pô ba hiăp Adai. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ta phrâo hmư̆ laih mơ̆n hră hiăp Matthêô anai. Hăng ta sa, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, lă lĕ ta hmâo pran jua đaŏ gưt, ta tui sem bĕ. Ama Adai ñu amra pơƀuh, ta rơkâo bĕ, Ama Adai amra brơi. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta, ta dŏ bĕ amăng pran jua đaŏ gưt kơ Ama Adai. Đah mơ̆ ta sem, ta mă ƀuh, ta pơpŏh, mă Ama Adai ñu pŏk brơi kơ rĭm čô amăng ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ñu mơ̆ laĭ kơ ƀing ta. Ta rơkâo tơlơi hiam, tơlơi klă. Bruă Khua Adai ñu kiăng. Anŭn yơh Ama Adai ñu mơ̆ pap, ñu mơ̆ brơi soh kơ ƀing ta. Anŭn yơh ƀing ta, tui kơ ta soh sat, samơ̆ Ama Adai ñu mơ̆ pap brơi mơ̆n rĭm čô kơ ƀing ta. Anŭn yơh ñu kiăng kơ ƀing ta dŏ ñu amăng pran jua đaŏ gưt kơ Ama Adai. Tui anŭn mơ̆n ñu mơ̆ tô tal dua tơ̆ng, ñu laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing gih ngă kiăng kơ arăng ngă brơi kơ ƀing gih, ngă brơi bĕ kơ arăng tui anŭn mơ̆n. Ñu či laĭ kơ ƀing ta. Hlâo kơ ta kiăng kơ arăng khăp kơ ta, ta khăp bĕ kơ arăng. Tui anŭn mơ̆n, ñu kiăng kơ ƀing ta pơƀuh pran jua ta đaŏ gưt kơ Ama Adai. Ta khăp kơ arăng. Tơm tơlơi soh sat, tơlơi rơdu rơmuăn, rĭm čô ƀing ta ñu mơ̆ soh, samơ̆ ta pơkhăp kơ arăng. Jing ƀing arăng ñu ƀing mơnuih pơkŏn ñu ƀu kiăng khăp mơ̆n kơ ta. Tui anŭn yơh, ta ƀuh tơlơi soh sat arăng. Ƀruih amăng ta arăng đu sĕt samơ̆ ta ƀuh. Mơ̆ đu tơmeh amăng ta, ta ƀuh ôh. Tui anŭn mơ̆n, leo ta či ngă hiam kơ adơi amai adơi ayŏng. Ta krăn bĕ, ta pơgeh bĕ, ƀruih tơmeh amăng ta, ta đah mơ̆ ta pơgeh ƀruih amăng ta adơi ayŏng ta. Tui anŭn mơ̆n, ta krăn bĕ, ta sa čô mơnuih soh sat, sa čô mơnuih rơdu rơmuăn amăng tơlơi hơdip. Ta gưt bĕ kơ Ama Adai. Anŭn yơh adơi ayŏng ñu kiăng khăp kơ ƀing ta. Ta khăp bĕ kơ adơi amai adơi ayŏng ta, ta khăp kơ ta pô. Anŭn yơh, rơkâo amĭ ama Yang, Ama Yôsep Yang, rơkâo Ih gum djru laĭ wơ̆t brơi mơ̆n kơ rĭm čô kơ ƀing gơmơi. Amăng bơyan 40 hrơi anai, lu đơi soh sat, rơdu rơmuăn. Rơkâo Ih pŏk brơi amăng pran jua gơmơi, brơi thâo đaŏ gưt kơjăp kơ Khua Yang Adai. Thâo pŏt klĕ hăng Khua Yang Adai, rơbat tui jơlan Khua Yang Adai. Kiăng bơni kơ Ama Adai.